les amis. Je tenais à vous partager ce petit moment que je suis occupé de passer. Ce matin je me suis dit pourquoi pas aller à la pêche à la carte. Et puis j'ai mon copain Urban qui m'a demandé c'est quand tu me fais une vidéo Denis, tu nous l'as dit ceci. Et écoute, bah Urban, elle est pour toi cette petite vidéo. Elle est pour toi. Voilà où je pêche. Comme je me répète, hein, ce matin je me suis dit ben voilà, on va aller à la pêche. On va essayer. Si ça mord, c'est bien. Ça mord pas, bah tant pis, c'est pas grave. Le principal, c'est passer un petit moment. Et là, je suis dans la nature, je suis bien, je suis tranquille, je suis peinard. Il n'y a pas trop de monde en plus. Il n'y a pas trop de vagues. Je crois que je vais en profiter. S'il n'y a rien, c'est pas grave. À tout de suite. J'ai remis mes lunettes de vieux. Comme j'ai difficulté à voir de près, puis je suis porté progressif, donc voilà. Ça commence l'œil. Là, je vous présente mon matériel. C'est du matériel basique, hein, moi j'aime bien. Ça me permet de faire un peu de carte urbaine assez rapide sur les plantées. J'arrive, c'est rare que j'amorce, hein, j'arrive, je lance 4-5 boulettes et je cherche. Et je fouille comme ça, j'aime bien pêcher à la carte comme ça. Je viens à un endroit 2, 3, 4 heures. Et puis si ça ne mord pas, je sens, voilà quoi. J'aime bien bouger aussi, chercher les spots. Et je pêche avec du matériel comme ça. Bon, ça marche déjà bien, hein, c'est déjà pas mal. Et ça me permet aussi de profiter un petit peu de cette pêche. Ça va me faire une force. C'est pour embêter dans le départ. Là, il y a des bébés. J'ai dû faire profiter de quelque chose. Il y a des petits oiseaux là-bas, des petites poules d'eau. Alors, je coupe la maman, les bébés, le papa qui arrive. Regardez ça si c'est beau. C'est ça aussi la pêche, des petits moments comme ça, de bonheur.
Je vais vous faire voir l'endroit où je pêche. Vous voyez? C'est pas... Oh, des canards! Pas loin de chez moi, à côté de Dunkerque. On profite de tout ça. Petit moment de calme. Il y a des canards. Il y a tout ce qu'il faut. Regardez si c'est beau. Il y a des péniches là-bas. Regardez. Petit coin tranquille. Je crois que ça va être un bon petit coin tranquille pour la pêche. Des canards. Pourquoi il maman canard? Je vais essayer de zoomer pour faire voir la maman qui vient sur moi. Elle est trop belle. Le papa canard là-bas. Qui sont venus voir. Je vais vous les montrer. Je coupe et je vous reprends tout de suite.
Amis, je vous présente mon matériel. Bon, je vous cache pas, vous voyez d'où ça vient. Je vais pas faire de publicité. Je ne sais pas si je peux dire les marques, mais bon, contre-jour, c'est pas évident. Donc je vais essayer de venir. Hop, voilà, ça sera peut-être mieux. Alors ici, c'est des moulinets débrayables avec ça. Comme ça, s'il y a une touche, vous voyez, hop, hop, je tire dessus et ça se déroule. Et ça fait monter le petit écureuil qui est là. Ça, c'est pour retendre mon fil. Pour la touche, vous voyez. Alors ça, c'est un petit détecteur ici qui me permet de savoir s'il y a une touche. Il y a une petite lumière ici aussi. Hein. Bon, je pense que vous savez ce que c'est. Ici, c'est la même chose. Alors moi, tout mon matériel, je le prends dans une grande surface qui est prévue pour tous les sports. Hein. Voilà, vous voyez de qui je parle, comme magasin. Et voilà, voilà. J'ai essayé de pas me casser la gueule dans le canal parce que là, je suis un spécialiste. Et hop. Après, là, mon petit matériel. Voilà. Ça, c'est mes lignes que je fais moi-même. Et tout à l'heure, je vais vous montrer sur une prochaine vidéo comment je monte tout ça. Ça, c'est mes plombs. Hop, différents poids. Et ça, c'est mon petit matériel avec mes pop-up pour faire mon bonhomme de neige. Vous voyez. J'ai le mal, mes hameçons, mes émerillons, mes clips plomb. Alors, les clips plomb, c'est ça. Voilà, ça me permet de faire mon montage. Moi, je pêche avec ça. J'adore pêcher avec ça. Après, j'ai un autre système aussi. Mais bon, j'aime moins bien, mais je vais l'utiliser quand même. Et j'ai une mini carpe. Regardez, si elle est belle. Un porte-chance, enfin un porte-chance. Et là, c'est mes lunettes pour le vieux qui voit pas clair de près. Vous voyez, ah, le ciseau, ça c'est pour percer. C'est pour percer la boulette. Un petit crochet pour venir dedans. Venir chercher le petit câble pour fixer ma boulette. Et voilà. Le matériel, mon transistor, vous voyez, coup de fusil, les chasseurs, j'espère que je vais pas me faire plomber, mais je pense pas que c'est la chasse, ça, j'en sais rien, peut-être un canon pour faire peur aux oiseaux. Voilà le matos. Je refais un petit tour d'horizon. Voyez. Bon, c'est un canal à grand gabarit, pas loin de Dunkerque. Et là, je pêche dans un bras mort. C'est un endroit que je viens de découvrir. Et qui... Ah, là, il doit y avoir un brochet qui a passé ou un cendre. Et je vais venir avec mon frère, en fin de compte, et mon père, et je vais les emmener tous les deux. C'est un bon petit spot, ça. Je pense que là, il y a matière à faire. Si on arrive à tenir une ligne d'amorçage, on va voir. Et lui, il chante drôlement bien là-bas, je vois pas. Donc voilà, mon petit matériel. Moi, j'ai encore une canne et j'ai encore d'autres aussi, d'autres matériels pour ma passion. Hein. Et franchement, je suis peinard quand je suis à la pêche à la carpe. Ça, c'est mes moulinets. Voilà, les détecteurs.
mon tapis de réception pour pas que le poisson se blesse. Mon épuisette, j'ai pas pris une grande, elle me suffit moi. Elle est bien profonde si vous voyez. J'ai mis ça dessus, j'ai bricolé quelque chose, une petite sangle qui était sur une de mes caméras. Un appareil photo c'est là, sur la Canon. Voilà, parce que je vais au brochet, donc j'ai pas envie d'investir dans des dizaines d'épuisettes. J'en ai pris une entre deux et ça c'est mon tapis de réception. Voilà. Surtout si ce petit contenu vous a plu, eh ben faut pas hésiter, faut me le dire. Faut me laisser un petit commentaire en disant Denis on a bien aimé, ou Denis on n'a pas aimé, ça peut pas plaire à tout le monde, je peux concevoir. Mais un petit retour, ça serait bien. Merci à vous. Yep.
Ça c'est mon montage. Vous voyez, voilà. Avec le clip-plomb, le plomb, ici, le plomb qui est là. Alors ici, bah, c'est un coulissant, comme ça la carpe elle tire, elle part, et mon plomb lui reste fixe au sol. Vous voyez? Hop, regardez, je vais m'enculer. Hop, voilà. Et ma boulette, c'est comme ça. Elle est accrochée tout simplement comme ça. Voilà. Je vais arrêter de la bouger. Avec le vent, c'est pas facile. Voilà. Alors, on démonte parce que...
fille elle serait là, elle dirait papa t'es chiant, c'est tout au carré. Ah, comme ça je perds pas mes affaires. Oh papa, c'est chiant. Elle a raison, c'est chiant. Elle a raison aussi. Elle a raison. Bon. On démonte. Ça. C'est l'heure. Maintenant, on va aller se restaurer. On va aller manger. Je perds la moitié. Ça n'est pas de dans le perdre. Donc je vais mettre. Voilà. Voilà.
ranger à sa place. Vous allez me dire, vous allez, alors, petite parenthèse, vous allez me dire, il en faut du bazar pour réapprendre en fait. Bah ouais, là on prend pas du poisson à chaque fois, des fois je peux être un mois ou deux sans prendre de poisson. Parce que j'ai vraiment une technique de pêche un peu spéciale, quoi. Donc je finis de préparer. À tout de suite. Mon petit autoradio. Que j'ai pas envie d'oublier. Et que j'ai failli oublier. Donc non. Parce que un autre petit autoradio du sien. Qu'est-ce que c'est ça? D'accord. Ok. La boisson et les lunettes du vieux. Alors ça, c'est moi qui l'a fait. Pendant le confinement, ben, j'ai fait ça. Une petite table avec des pieds. Oui, sur un site marchand. Et hop. On peut les dévisser. On pose comme ça, on peut régler. Je peux y mettre ce que j'ai besoin avec un petit truc en espèce de mousse épaisse. Ça marche bien, de sous-bois. Et hop, et tout est démontable. Comme ça prend pas de place, vous voyez, tout est là. Ah, j'ai oublié ça. Pas grave. On va mettre dehors. C'est point perdu.
lumière. On ferme le coffre. Et ben voilà les copains, c'est fini. La pêche est finie. Donc ça me fait à peu près, il y a eu 3h30, 4 heures de pêche. C'est bien. Pour aujourd'hui c'est bien, je pense pas que de toute façon j'aurais fait grand chose. Mais c'est pour vous montrer un petit peu ma technique de pêche. En fait je viens sur des lieux, je pose mes cannes, j'essaie d'avancer légèrement un tout petit peu et je pêche dessus. Et voilà quoi. Je suis pas à passer des heures et des heures et des heures et des heures. Des fois ça m'arrive. Passer la journée complète et même une grosse partie de la soirée aussi. Et là c'est sur des gros coups. Sur des gros coups et on est sûr du lieu qu'on sait que voilà. Mais j'aime bien aussi utiliser cette pêche là. On vient, on pose, on travaille, on cherche, on fouille. J'aime bien ça. C'est ma technique de pêche. Voilà. Et aussi la pêche urbaine. Et je vais en pleine ville pêcher aussi, au milieu des maisons. Et des fois on a des belles surprises au niveau poisson. Voilà. J'espère que ce contenu vous a plu. Et je me répète encore une fois, si vous voulez encore des contenus comme ça de pêche ou quoi que ce soit, dites-le moi tout simplement. Et encore un gros bisou à Urban, à Vika. Et voilà quoi. Voilà. Et tu vois, Urban, je t'ai pas oublié, cette petite vidéo, elle est pour toi. Au revoir, merci.